Nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus sawv daws nawb. Hnub no rov qab muaj lub sij hawm rov qab los ntsib kuv dua thiab nawb. Hnub no ces yuav rov qab coj peb sawv daws tuaj saib peb pab viv ncaus yog ua kev zoo siab rau kuv niam nawb, los yog ua ib qho me me plig rau kuv niam nawb. Vim hais tias lub sij hawm no los yog lub caij nyoog no no yom, ntawm peb teb chaws Nplog los yog peb zej peb zos lawv tab tom ncaj lub npus huam nab los yog lawv Nplog hu tias npus pis maij Laus na yom. Ces yeej hais ncaj qha hais tias cov niam laus niam hluas los yog cov txiv laus txiv hluas, cov me dab laug lawv sawv daws los lawv muaj lawv hauj lwm, nyias muaj nyias hauj lwm, nyias muaj nyias khoj khuas ces nyias yuav tau mus khwv nyias rau nyias lub neej na yom. Ces sawv daws ces kuj tsis muaj sij hawm thiab no ces ib xyoos tsuas muaj ib zaug xwb no ces lawv kuj a nuj nyaj hais tias tau so ib leeg no ib vas thiv na yom, ces thiaj li hais tias ntev ntev mam li tau los nyob ua ke txhij txhua, los yog ntev ntev mam li tau so ib vas thiv li no no ces li piv xam li Nplog no ces txawm yuav nyob deb nyob ze npaum cas los los yog txog tias txog lub npus no lawm no ces lawv kuj yuav ua kev zoo siab rau lawv niam lawv txiv, los yog tias yuav nyob deb npaum cas los lawv yuav tau rov qab mus vaj mus tsev mus cuag lawv niam lawv txiv. Ces peb los peb kuj ho nyob xeev Nplog xwb thiab ces ib txhia kuj coj raws kev cai Hmoob tab sis mas yeej coj kev cai Hmoob thiab ho xav ua kev zoo siab rau yus niam thiab ces yeej tsis hais tias kev cai Hmoob kev cai Nplog na yom. Leej twg los yeej ua tau ib yam nkaus na, vim tias txoj kev zoo siab ua rau yus niam yus txiv no ces tsis tim yuav hais tias txog Nplog lub npus los yog hais tias yuav txog npus Hmoob na yom. Nyob ntawm sawv daws xav ua xwb na yom, vim tias txawm yus nrog Nplog nyob, txawm yus yog Hmoob los yus yeej ua tau ib yam nkaus na, tsis tas yuav sib cais hais tias txog Nplog lub npus es Nplog thiaj ua tau ho yus yog Hmoob es txog Hmoob lub npus yus mam li ua tau na yom. No ces yog tias tsis yog hais tias txog Nplog lub npus es mam li ua, twb yog tias txog Nplog lub npus lawm ces nyias muaj nyias hauj lwm ces nyias muaj nyias hauj lwm ces sawv daws ho tau los nyob txhij nyob txhua ces thiaj tias sawv daws los khoom sib ncaj tam sim no no ces thiaj li hais tias yog li ces ua ib qho kev zoo siab rau kuv niam no na ces thiaj yuav lawv sawv daws sib koom nyiaj yuav tau cov ncej puab os puas tas yog rau lus ncej puab os los ci na. Ces thiaj muab ntes tau ib khub qaib los hu kuv niam plig thiab, vim hais tias kuj ob peb leeg thiab no yom, ob peb leeg thiab no ces thiaj xav tias yuav me ntsis ncej puab os nram tab laj los ci ntxiv ob tug qaib no ces tej zaum kuj ho yuav txaus sawv daws tau noj ua ke lawm no yom. No ces kuj ho thov kuv tus txiv laus hlob hlob, yog peb hlob tus vauv yom, tuaj hu pab hu kuv niam plig na. Vim hais tias peb los kuj nyob xeev Nplog ces kuj ho tsis muaj leej twg thiab na yom. Ces txiv laus thiab niam laus nkawd kuj yuav lawv ib lub kaj taj khoom khuam ua kev zoo siab rau pis maij rau kuv niam na. Yeej hais ncaj hais tias niam laus txiv laus nkawd ces nyob kiag ntawm kuv niam qaum tsev xwb na. Ho kuv tus niam laus hlob hlob thiab tus niam laus thib ob no ces lawv ces muaj txoj hmoo es lawv ho nyob ncig kuv niam tej niag qab vaj tsib taug yom. Ho kuv no ces ho nyob ib nyuag deb zog ntawm kuv niam caij tsheb los cav li pab mas li 20 tawm nas this mam li txog kuv lub zos na. Ho tus yau kiag kuv no ces nkawd kuj ho nyob deb zog thiab, nkawd kuj ho nyob puag tom plawv nroog lawm ces caij tsheb li 1 xuab moos mam li txog nkawd lub tsev thiab na. Ho kuv tus niam laus, kuv tus niam hluas nkauj ntxawm ob peb hnub i nkawd nyuam qhuav noj tshoob ntawd ces tus txiv hluas nws mus ua hauj lwm kev deb lawm ces niam pog txiv yawg los nws kuj ho nyob nws ib lub zos yom, ces tus niam hluas thiaj li rov qab tuaj nrog kuv niam nyob. Thaum twg es kuv tus txiv hluas los no ces txiv hluas mam li rov qab los tos nws mus nrog nws nyob ua ke nram nws lub tsev na, vim hais tias nkawd lub tsev los nyuam qhuav ua tshiab, nkawd kuj ho mus yuav lawv ib qho av ua lub tsev, nws ho tsis tshua muaj tsev nyob coob yom, nyob twm zeej xwb ces yuav kom niam hluas ib leeg nyob ces txiv hluas ho tsis tso siab ces niam hluas thiaj li tau rov qab los nrog kuv niam nyob na. No ces peb kuj ua li kev cai Nplog yom, ua li kev cai Nplog ces peb kuj khi tes li kev cai Hmoob tag ces kuj ua li ib co dej tsw qab los foom koob hmoov na yom, los foom koob hmoov kuj los phaum tej niag kev liam kev qias, tej niag kev phem kev tsis zoo kom pov tseg rau lub xyoo laus es mus kom tag es kom lub xyoo tshiab no ces tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb es kom kuv niam thiab kom tej niag viv ncaus, tej niag nus muag sawv daws yom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Es txij no mus lawm yav tom ntej ces kom sawv daws khwv nyiaj khwv kub los kom nce tes ho kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, tej yam phem yam tsis zoo, tej yam liam yam qias txhua tsav txhua yam ces muab pov tseg rau lub xyoo laus es mus kom tag na. No ces peb kev cai Nplog ces lawv ua li no yom, lawv lub npe Nplog lawv hu hais tias xyoo laus tag xyoo tshiab tawm tuaj, ces yus yuav tau teeb kham hab li no yom, ua kham hab tsib khub paj tsib khub cwm ciab thiab koj muab me me nyiaj, nyob ntawm koj muab nyiaj los koj kuj muab nyiaj, ho yog tias koj tsis muaj nyiaj los koj cia li teeb kham hab li no los yeej tau yom. Tab sis yog pas xeeb yog yus niam ces yus yeej tau muab ib qho me nyiaj rau nws kom nws ho tau yuav ub yuav no rau nws noj yom. Kev cai Nplog ces tau teeb kham hab li no, khom kha mas na yom, Nplog hais tias khom kha mas li piv xam hais tias ib xyoos ntuj zeeg rov qab los txog ces yus los tau thov txim yus niam na yom, tau thov txim yus niam hais tias tej zaum yus ho ua qhov twg txhaum ua qhov twg tsis yog ho siab rau yus niam yus txiv, ho ua rau yus niam yus txiv poob kua muag, ho ua rau yus niam tu siab tu sau rau yus lawm los thov kom nws ho ua niam nws zam lub txim pub tej me tub me nyuam tej thaum ho ua tau yuam kev rau nws, hais lo lus siab rau nws lawm los thov kom nws zam lub txim es kom nws ho pab foom koob hmoov es kom yus yog me tub me nyuam ho khwv nyiaj khwv txiaj kom nce tes, ho kom nws tsis txhob muaj mob muaj nkeeg na yom. Ces tag nrho peb cov viv ncaus ces ua ib tug zuj zus no, tus xub thawj ces yog tus niam laus hlob hlob, ho tus no ces yog kuv tus me niam hluas nkauj ntxawm nyuam qhuav noj tshoob tas ntawd na. Ces peb ces ua ib tug zuj zus ces peb los kuj txom txom nyem thiab ces kuj tsis muaj nyiaj ntau rau nws yom. Yog piv xam li luag cov Nplog luag muaj muaj nyiaj ces luag yeej muab ntau ntau na, khom kha mas no ces luag hais tias koj yim muab ntau ces koj yim khwv tau nyiaj tau txiaj yom. Vim hais tias yus khom kha mas tas ces nws twb yuav foom koob foom hmoov rau yus kom me tub me nyuam khwv nyiaj khwv txiaj kom nce tes, kom yus ua lag ua luam los kom tau raws li lub siab xav, kom yus tsis txhob muaj mob muaj nkeeg na yom. Zoo tshaj plaws ces sim neej no lawv nyob hauv lub ntiaj teb no ces yus niam yus txiv lawv foom koob foom hmoov ces thiaj li txawj leej na. Lawv foom ces yus ces lub siab ces kaj lug xwb ces yus yeej zoo zoo siab ces zoo nkaus li yus mus khwv nyiaj khwv txiaj los yeej nce tes raws li lub siab xav li lawv cov laus foom foom rau yus na. Ces tos Nplog ho ua lub npus li no los kuv xav tias yeej zoo thiab yom, vim hais tias yus kuj ho tej zaum yus yog me tub me nyuam yus lawm quav lawm zis, yus ho tej thaum yus a loos tsis zoo, tej thaum yus ho npau taws, tej thaum lawv twb yog niam yog txiv los yus tseem hais tau lo lus puav siab lawv, tau hais lo lus puav tsis yog los tej thaum yus lub neej ho tsis zoo, ho ua rau yus niam tu siab, ua rau yus niam poob kua muag ces ua li hais txawm yus tsis cem tsis ntiav tsis ntaus nws los yog ua rau lawv, lawv yog yus niam tiag tiag yom, lawv yeej mob siab ua rau lawv poob kua muag ces txawm koj lub siab yus xav tias twb tsis yog koj cem koj ntiab, tsis yog koj cem koj ntaus, tsis yog koj ua rau lawv tu siab, lawv poob kua muag los yus yog me tub me nyuam ces yeej yuav npam yus li na. Ces lub npus no no ces Nplog thiaj yuav hais tias lub npus khom kha mas yus niam yus txiv yom. Ces qhov twg yus ho ua txhaum, qhov twg yus ho hais lus siab rau yus niam yus txiv lawm los koj thov kom nws zam lub txim pub, koj thov kom nws ho tsis txhob xav ntau tsav ntau yam, tsis txhob xav txoj kev tu siab tu sau rau yus tej me tub me nyuam yom. Ces tam sim no ces ho txog kuv thib na, ua hauj lwm ib tag kis no es twb tsis khoom ntxuav muag, twb tsis khoom pav plaub hau li lawm, plaub hau ces ntxhov pooj xwb, tab sis mas txog yus thib ces yuav los ua yom. Txawm dab tuag zog los thov nej txhob xav li cas na, vim hais tias yeej tsis khoom ntsis plaub hau, tsis khoom tu ib ce li yom. Ib tag kis no los ces los phov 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 hauj lwm ces lawv tias peb ua peb thib tas, tshuav koj thib ces koj los ua na me niam hluas no ces cia li ntxuav tes tsuag tsuag ces cia li sawv puag tom hav hauj lwm los xwb ces thov nej txhob xav li cas rau kuv na. Ces tam sim no ces kuv kuj ho los thov kom kuv niam ho zam lub txim rau kuv, es kom kuv niam ho pab foom koob foom hmoov rau kuv yom. Yus yog me tub me nyuam yus lawm quav lawm zis lawm los tej thaum yus kuj ho tau hais lo lus puav siab nws, tej thaum yus ho ua tau qhov twg rau nws tu siab, nws tau ho poob kua muag rau yus, yus ho tsis paub yom, ces kuj ho xav kom nws yog niam tiag tiag, thov kom nws ho zam lub txim pub yom. Ces yus me tub me nyuam ces tej thaum yus yeej ua tau yam puav rau tej laus poob kua muag, ua rau tej yam rau lawv tu siab lawm los thov kom lawv ho yog niam, lawv ho zam lub txim pub rau yus es kom lawv ho pab foom koob foom hmoov, kom yus ho pab tau mus khwv nyiaj khwv kub es kom ho nce tes no na. Ces thib no nws foom koob hmoov rau kuv tag lawm ces kuv ho yuav los foom koob foom hmoov rau nws thiab, vim hais tias nws yog niam, nws twb foom rau yus tag tej lo lus zoo zoo rau yus zoo siab lawm ces thib no yus ho yuav los phaum tej niag kev phem kev tsis zoo, kev liam kev qias, kom xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj lawm es kom yam twg uas tsis zoo, yam twg uas yuav phem, kev mob kas nkeeg tej ces kom nrov lub xyoo laus mus kom tag, kom lub xyoo tshiab no ces tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb. Lawv txoj kev sib hlub sib pab ces kav tsij sib hlub sib pab thaum yus niam yus txiv tseem muaj txoj sia nyob. Niaj hnub no yog koj tsis hlub koj niam yug koj es koj yuav mus hlub leej twg? Niaj hnub no ces kuv ces xav txog lig ces kuv ces khuv xim tshaj plaws na. Ua cas thaum ub yus nyuam qhuav pib mus ua neej es cas thaum ub yus tseem hluas hluas es cas yus tsis xav txog tej no, niaj hnub no tshuav niam xwb tsis muaj txiv lawm, yus mam li los to taub txog, mam li los xav txog ces twb lig dhau lawm na. Yus yuav hlub yus cov laus kav tsij hlub thaum lawv tseem muaj txoj sia nyob. Yog hais tias thaum twg lawv ib pas nqus tsis tuaj lawm thaum ntawd koj mam li los hlub lawv ces txawm koj yuav muaj nyiaj muaj kub nto ntuj, txawm koj yuav muaj tsheb loj nrog luag tej tsav, koj tej vaj tsev yuav ntsa wb iab los tsuas yog tias muaj koj lawm xwb es twb tsis tshuav tej laus yuav los nrog koj nyob es yuav los nrog koj ua txoj kev zoo siab. Txawm koj muaj tej ntawd muaj txhij muaj txhua lawm los tsis muaj yus niam yus txiv ces sim neej no lawv tu siab yeej tsis txawj tag, poob kua muag yeej tsis txawj tag li na. Txawm koj lub neej txom txom nyem xwb es koj yuav khwv hnub noj hnub xwb los thaum twg koj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, thaum twg koj tsis tau noj tau haus los yeej tseem muaj yus niam yus txiv nyob nrog ntawm yus ib sab, tau lawv tej lo lus zoo zoo hais rau yus xwb los lawv yeej zoo siab kawg nkaus li lawm. Niaj hnub no kuv ces xav txog lig tshaj plaws. Kuv txiv xiam lawm tshuav kuv niam lawm xwb es kuv thiaj xav hais tias ua neej nyob sib hlub tsuas hlub thaum lawv tseem muaj txoj sia nyob. Kav tsij ua yus nab thib es yus yog me tub me nyuam, kav tsij ua yus nab thib kom zoo tshaj plaws thaum lawv tseem muaj txoj sia nyob. Ua ntej koj yuav xav txog lig es thaum ntawd tsis muaj lawv lawm ces koj ces tu siab tsis txawj tag ib yam kuv na. Cov viv ncaus txhua leej txhua tus sawv daws los yog leej twg tau saib kuv cov video no yog es tus twg es tseem muaj niam muaj txiv es kav tsij hlub hlub thaum lawv tseem muaj txoj sia nyob no na. Txhob cia khuv xim, txhob cia xav txog lig ib yam kuv no. Niaj hnub no ces muaj niam lawm xwb es tsis muaj txiv, kuv lub neej los lub neej lwj siab twb tsis, lub neej tsis zoo es lub neej los lub neej twb tsis raws li lub siab xav es niaj hnub no ces kuv ces khuv xim tsis txawj tag li os. Khuv xim hais tias ua cas yav puag thaum yus tseem hluas hluas es yus niam yus txiv tseem nyob txhij nyob txhua es ua cas yus lub neej ho tsis zoo es yus yuav hlub tau yus niam yus txiv, ua cas niaj hnub no es yus lub neej twb ho txom nyem, yus txiv lawv kuj ho tsis nyob lawm thiab mas lawv tu siab tsis txawj tag li na. Tab sis ho muaj txoj hmoo thiab twb xav tias kuv txoj hmoo tseem zoo es kuv txiv tsis nyob lawm los tseem tshuav kuv niam ho pab pab hlub kuv. Niaj hnub no ces kuv ces hmoov zoo tshaj plaws tseem muaj kuv niam nyob nrog nraim kuv ib sab, thaum twg tseem muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv los koj tseem muaj chaw tso pa rau nws, ho tej thaum koj nyuaj nyuaj siab koj hu xov tooj mus nrog nws tham xwb, nws hais lo lus zoo zoo, foom lo lus zoo zoo rau koj xwb ces koj yeej muaj txoj kev kaj siab zoo siab ces koj yeej pom qab mus khwv nyiaj khwv txiaj, ces ho ua rau koj es tsis muaj kev nyuaj siab lawm nawb. Tej thaum koj a loos tsis zoo, tej thaum koj muaj mob muaj nkeeg, tej thaum koj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv ces koj nrog nws tham pom nws lub me ntsej muag luag ntxhi xwb ces twb ua rau koj muaj txoj kev kaj siab zoo siab, ces twb ua rau koj muaj kam lees cai yuav mus toj xub toj pais rau koj lub neej yom. Txawm koj lub neej yuav ntxhov siab mob siab npaum cas los muaj nws nyob nrog nraim koj ib sab, hais lus zoo zoo txhawb dag txhawb zog, foom koob foom hmoov rau koj ces koj ces yeej zoo siab tshaj plaws, ces nkaus koj mus khwv nyiaj khwv txiaj los yeej nce tes zuj zus li nawb. Es leej twg uas tsis tau hlub yus niam hlub yus niam yus txiv kom kawg lub siab lub ntsws, ces kav tsij mus hlub, tsam ho xav txog lig ib yam li kuv na. Kav tsij hlub thaum lawv tseem muaj txoj sia nyob thiaj li tsim nyog qhov lawv hlub hlub yus, tu tu yus, txhawb txhawb yus puag thaum yus tseem me me los nawb. Kav tsij hlub hlub nej niam nej txiv os.